Achukjak chini baisong khoroknwini bumung le maliya TWF ni. Kintu khwtwng chini tangwi bak hwnmale bubagrani hamjakma ni bagwi bubagra nongno ridi. Tamni hwnkha hwnkhe chini agini tangmung, takmung, kanmung, a o rignai rok ek somoyo kwmai thangkha. Ber kwtham rignai kanma nukha chwng, jonota rignai kanma nukha chini nana song rokno. Aboni pore haini hai andolon ni bising twi khe chini o rignai no chwng tai waisa school college rogo chini borok bwrwi rokno sari rok kanwi phaimani abo rokno twina andolon khaimani bisingo haino chwng rignai no chwng revive khai mankha. Aboni bagwi chwng belai uanao, omo hai wngwi tongmani bisingo je chini chwng thwngjagwi tongkha. Tabuk tam bagwi hwnkha hwnkhe, tam khe hwnkhe ha sekjagwi norok thasingo khna khna chini Bisramganj area o chini para Harung para hai, Jurpukur hai, Puskor Bari hai, ama ek somoi ADC tongmani, Amtoli village whole Bisramganj se ADC tongmani. Hwnkhe abono kerong raidani chayani bising theke swbainai, chini ha segwinai, abono gram panchayat swnamkha CPM ni amalo. A gram panchayat swnamwinai tabuk borok nogor panchayat ni bwkhao khainani twlang thangwi tongo. Jemon belai dukhu nango, o Chelikhola bisi bo ek somoyo Chorilam kendro ni under tongmani, CPM rok tam khaikha, o ST seat no majority tongmani, abono minority khainani, bongni borokno tokha kosomni bwsarokno majority khainai, namni simi ST seat khainani, o para no khe, o bisi no khe buro daphaikha Bishalgarh kendro ni under o. Je Bishalgarh kendro ni borok kwbang, bongni borok kwbang, abo amo hai gram panchayat no khe dairi khe buro Chorilam kendro. Belai uanama sinsa. Abono sao chwng, ha kwma khe ha tai maya. Kokthai kwma khe chwng kokthai revive khai mano, kanmung kwma khe chwng kanmung bo chwng revive khai kha. Ek somoy obo nukha chwng Tiprasa rok se Agartala Bangla se kok salai se. Sak bai sak se Kokborok sai malai liya. Amoni bagwi tini chwng chini future ni bagwi, chini bwsarokni thinangni bagwi, chini agi je bura bwrwi rok tonglaimani rok se bul khai kwlangkha, abo chwng manjagwi tongo tabuk. Ek somoy Harung para ADC tongmani, Amtoli village ni 1 number ward. Chini parani no khoroksa netri soi rwui nai. Tini abo general wng thangkha. Nong bisingo no ani bai achukjak tongo, bo saimano, ani netri ni bumung ang saliya. Tini birihot kirima sinsa akar nakha. Chini parani o netri rokni dara tei. Aboni bagwi ang o amchaini Tipra Mothani leader TWF wngthung, Tipra Mothani neta wngthung, bongno sana muchungo. Norok tai waisa deputation tai choba ma khainai. Tam hwnmale mo Chorilamni swkakjagwi twi phaimani, chwng hai khe Chorilam kendro bai ek khe thangphinai hinwi. Tang hwnkha khe norok Bishalgarh block o kalaiya chase chakho. Kunu mote Chorilam o, Chorilam block ni under o simi tong sio, kendro hwnkhe buro Bishalgarh o. Bishalgarh kendro sin borok bwswk tongba, je oro 1-1.5 hajar vote amswk le, hwnkhe chwng tangwi oro tongwi tongno ba. Bongni jagini borok, borok oro phirok twi phaijak chwng, chwng totally o Chelikhola bisi tai o para chwng Chorilam sana hinwi nai taisa andolon ma khainai. Swkagwi mano hwnkha khe haini hai thebai bo manphiro tei uisa. Chini kwbangma neta 2018 o chwng chini yok sama mana hwnwi no fight khalainai CPM no mechenai BJP tublai khna bole tini chini mani kok bai kok sanani chwng tamo script use khainai, amono se chini independence kwrwi kha. Bwskango matric porikha, class 12 porikha, chini Kokborok kokno se Devanagari bai ma swinai bo, Bangla bai ma swinai bo, Devanagari chwng nus nuya kho. Chwng Bangla to ekdom kothin wngjago. Karon chwng tangwi Roman script no nang hwnmole chini chwrairok most of more than 90% borok English medium o porio. English medium o poriya phano se chini borok Roman script bai khe belai comfortable wngo. Amoni bagwi chwng choba ma khainai, chwng bubagrano hamjagwi ma tongnai. Election gana kha tak phainai, Bai, chwng bai baksa phaikha hwnkhe nono 25,000 rang dai rwang tribal welfare ni. A 25,000 bai chwng mwthangjaknai? Mwthangjakya. Tini miya je andolon khaikha, o thanai November ni 3 tarik ni simi o Nogor Panchayat no kasunani BJP ni neta rok o jono juta moja hwnwi tongnai rok, Jonojati Morcha bo. Ang khe bongno jono juta moja hwno. Masa phano thang rakya. Hwnkhe thanai 29 tarigo DM office o chwng second time, haini bo riphikha, third time. Aphuru ang sama tongo, media baito. Chair no hamjagwi, pod no hamjagwi, rang no hamjagwi, dophano butharnai norok, norok andolono phaya, phikungo thok phului tongdi hinwi hinjakma bai, miya kiri kora khe helmet thubui ma thangsio. Tobo helmet khulukya, mwkhang phunukya, hakhe ta wngnai pod paina kirijakmani bagwi. Omo hai borokno chwng identify ma khainai. Omo hai borokno chwng chinnito ma khainai. Morok belai kirima sincha. Dopha tamung tong, tamung sogwi tong, bongni abo kuno care khaya borok. Borok tamo sudu saiching simi chanani. Aboni bagwi chwng, ang bo 2012 ni simi BJP tongmani. Tini Bubagrani movement, Bubagra bai tongkha se, Bubagra se chini thangnani lama. Bo se chwngno mwthangnai, bini bisingtwi se chwng mwthangmung mannai, chwng mwthangjak sinai, chini je twrwk twrwk khe je ha sekjak tongmani, chwng abono phirok manai. Aboni bagwi ani ukologo tai kok sanai tongkho, aboni bagwi ang aswk kok lok rwliya. Nokni thani amswk saino, jotono khulumkha, Tipra Motha ek lok thung, Bubagra ek lok thung, hambai.